Yn y fideo yma nawr, ni'n mynd i fod yn edrych ar sut i ddarganfod gwrthdro matrics 3/3. Os ni'n meddwl amdano matrics 2/2, ni'n gwybod fod y camau sydd angen wneud iddo syml. Mae'n gweithio mas y determinant, addasu'r matrics ychydig, a wedyn mae gyda ni'r gwrthdro matrics. Ond mae gwrthdro matrics 3/3 gyda bach fwy o waith i wneud, ac felly mae 5 cam angen ei dilyn mwyn darganfod y gwrthdro. Y cam cyntaf bydd darganfod y determinant. Os mae'r determinant yn haflu 0, dydyn ni ddim yn gallu darganfod y gwrthdro matrix, ac felly mae hwn yn rhoi cyfle ni i stopo cyn bod ni'n mynd rhy bell. Ond pe bai'r matrix wedyn ddim gyda determinant sy'n haflu 0, ni'n gallu darganfod y gwrthdro. Yna ni'n mynd i darganfod matrics minor pob elfen. So byddwn angen mynd i'r elfennau, gweithio allan beth yw minor pob elfen, ac yna roi nhw mewn matrix gyda'i gilydd. Yna ni'n mynd i darganfod y matrix cofactors gan ddefnyddio reolau alternating signs. Ni'n gwybod mae'r matrix alternating signs, os na i ysgrifennu fe fan hyn, yw plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus. So beth mae'n angen wneud yw jyst newid yr elfennau sydd gyda ni yn y matrix o minors gan ddefnyddio'r alternating signs fan hyn, a ni'n galw hwn yn y matrix cofactors. Yna, ni'n mynd i trawsddodi y matrix yma, a bydd hwn yn rhoi'r matrix atgydiol. Mae hwn yn bwysig achos weithiau bydd nhw'n gofyn i chi ddarganfod y matrix atgydiol. Ac yna'r cam olaf bydd darganfod gwrthdro A, sef 1 dros y determinant, lluosi gyda'r matrix atgydiol. Felly dyma yw'r 5 cam, a bydd ni'n mynd dros rai nawr yn ofalus wrth ddarganfod gwrthdro matrix. Felly fan hyn nawr mae gyda ni matrix A, a mae rhaid i ni ddarganfod gwrthdro'r matrix yma. Felly, y cam cyntaf, fan hyn, bydd darganfod y determinant. So i ddarganfod y determinant, dwi angen mynd ar elfen cyntaf sydd yn y res cyntaf, sef 1. A dwi'n nawr mynd i ddarganfod determinant o'r minor. So mae gyda fi 4, 1, minus 1, 0. Nesa nawr dwi'n mynd i fynd ar 3 fan hyn, ond mae angen hwn fod yn minus 3 achos cofiwch y reolau alternating signs, ac yna'r elfennau sydd ar ôl wrth croesi allan y res yr colofn yw 0, 1, 2 a 0. Yn ôl nawr dwi'n mynd i fynd ar 1 ar diwedd, a'r minor bydd 0, 4, 2, minus 1. Os dwi'n ehangu hwn, dwi'n mynd i gael 1, lluosi gyda 4, lluosi 0, tynnu 1, lluosi minus 1, minus 3, mae gen i 0, lluosi 0, tynnu 2, lluosi 1, adio 1, mae gen i 0, lluosi minus 1, tynnu 2, lluosi 4. Dwi'n gallu symleiddio nawr, mae gen i 1, lluosi gyda 0, adio 1, tynnu 3 lot o 0, tynnu 2, adio 1 lot o 0, tynnu 8. Os dwi'n ehangu yn wedyn, dwi'n mynd i cael 1, adio 6, tynnu 8, sy'n gadael ni gyda minus 1. Felly fan hyn nawr, determinant A yw minus 1. Mae'r matrix yn un anhynod, ac felly tic, ni'n gallu mynd ati i ddarganfod gwrthdro ar gyfer y matrix yma. Felly nesa nawr, ni'n mynd i fynd ati i ddarganfod y matrix o'r minor pob elfen. So i ddechrau, na i copïo y matrix fan hyn, a na i galw fe yn M a minor.
a bydd hwn yn mynd i fod yn matrix eitha fawr i ddechrau. So, os dwi'n dechrau gyda'r elfen 1 fan hyn, beth sydd ar ôl yw 4, 1, minus 1, 0. Os dwi'n mynd ar 3 fan hyn, bydd gen i 0, 1, 2, 0. Ac os dwi'n mynd ar 1 ola, mae gen i 0, 4, 2, minus 1 fan hyn. Nesaf dwi'n mynd ar elfen 0 fan hyn. Os dwi'n croesi mas y res yr colofn, mae gen i 3, 1, minus 1, 0. Yr elfen yn y canol wedyn, bydd hwn yn gadael ni gyda 1, 1, 2, 0. Ac yn yr 1 fan hyn, bydd gen i 1, 3, 2, minus 1. Yna dwi'n mynd ar y res olaf, bydd gen i 3, 4, 1, 1. Nesaf minus 1 fan hyn sy'n cael fi 1, 0, 1, 1. Ac yn ola, bydd yr elfen fan hyn yn mynd i fod yn 1, 0, 3, 4. Fan hyn nawr dwi'n gyflym iawn yn mynd i ddarganfod gwerth pob un. So mae gen i 4 lluos i 0, tynnu minus 1 lluos i 1, yn gadael fi gyda'r elfen cyntaf yw 1. Mae gen i 0 lluos i 0, tynnu 2 lluos i 1, sy'n mynd i roi minus 2. 0 lluos i minus 1 yw 0, 4 lluos i 2 wedyn, a cofiwch bod fi'n tynnu fe, so minus 8. Fan hyn, 3 lluos i 0, tynnu minus 1 lluos i 1, yn rhoi 1. 1 lluos i 0 fan hyn, 2 lluos i 1, a cofiwch bod fi'n tynnu fe, yn rhoi minus 2. 1 lluos i minus 1 yw minus 1, tynnu 2 lluos i 3, gadael ni gyda minus 7. Yna 3 lluos i 1 yw 3, tynnu 4 lluos i 1, rhoi minus 1. Wedyn 1 lluos i 1, tynnu 0 lluos i 1 yn rhoi 1. Ac yn olaf 1 lluos i 4, tynnu 0 lluos i 3 yn gadael ni gyda 4. Ac felly fan hyn nawr, mae gyda ni'r matrix fan hyn. A hwn yw'r matrix o'r minor pob un. Cam nesaf, dwi'n mynd i darganfod y matrix cofactors, neu galw hwn yn C. Felly, na i nodi'n gyflym fan hyn bod ni'n jyst yn cofio beth yw'r matrix of alternating signs. So plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus. Ac felly, C bydd, ond mae'r 1 yn mynd i fod aros yr un peth, minus 2 yn mynd i 2, minus 8 yn aros yr un peth, 1 yn newid i minus 1, minus 2 yn aros yr un peth, minus 7 yn newid i 7, minus 1 yn aros yr un peth, 1 yn newid i minus 1, a wedyn mae gyda ni 4 fan hyn. Ac felly, hwn wedyn oedd cam 3, sef darganfod y matrix cofactors, gan ddefnyddio reolau of alternating signs. Yn y cam 4, ni'n mynd i ddarganfod y matrix atgydiol. A i wneud hwn, ni'n mynd i mynd ar matrix C o'r cofactors, a ni'n mynd i ddarganfod y trawsddodyn ar gyfer hwn. So dwi'n mynd i cyfnewid pob res gyda'r colofn. So bydd y colofn cyntaf nawr yw'r elfennau sydd yn y res cyntaf fan hyn. So 1, 2, minus 8. Yna, yr ail colofn bydd yr ail res, sy'n mynd i fod yn minus 1, minus 2, 7. Ac yn yr colofn olaf bydd y trydydd res fan hyn, sef minus 1, 4. Ac felly nawr ni'n mynd i wneud y cam olaf, sef 1 dros y determinant ar gyfer y matrix A, lluosi gyda'r matrix atgydiol, a rhoi C wedi trawsddodi fan hyn. A hwn bydd gwrthdro y matrix A. Ac felly y determinant oedd minus 1, felly gwrthdro A bydd 1
dros minus 1, lluosig gyda'r matrix 1 minus 1 minus 1, 2 minus 2 minus 1, minus 8, 7, 4. Sy'n gadael ni gyda'r gwrthdro yn hafal i. Minus 1, 1, 1, minus 2, 2, 1, 8, minus 7, minus 4. Ac felly nawr ni wedi darganfod y gwrthdro ar gyfer y matrics yma, yn dibynnu ar beth oedd yr determinant. Ni'n gallu gadael efo tu fas o ffracsiwn, neu ni'n gallu mynd â fe mewn. Mae'r minus 1 fan hyn yn neis i fynd mewn, felly mae'r ateb ni'n cael allan yn neis. Felly wrth edrych am beth yw gwrthdro matrix, mae'n bwysig bod ni'n dilyn y 5 cam yma yn ofalus, a dilyn y reolau ni'n gwybod wrth edrych am y gwrthdro.